Kî bi kêf e bila destê xwe rake. Wî ne bi kêf e, em miteeked me piştî îctîma eke qûna tê de neye. Xêr e, em sîqet dikin û îman dikin gotinê Xwedê tesîrê xwe heye, quwetî xwe heye. Destpêkê her kesî telefonê xwe salê ew bikin, teqem kinder bikin, mumkîn e telefon were. Telefon hatin kanin derkevin derve ser telefonê bikin bikin. Wê di dê ji xizmetî qişka heye, qişkî kê hene de xwekî me mehbûba ew dike, xizmet dike, xwe dikin dike rûskin ser vî tiştî. Wek her car em elimî ne û em destê xwe em xizmetê xwe bi gotinê Xwedê dest pê bikin. Îhtîramên şûna Xwedê re. Em nikarin ser avê derxînin ser şaşê. Ez ê ser kitabê ew bikim bixwînim. Gotinê Xwedê ji Încîlê Mette bi sahê dew 80 û ayetê dew 9ê dibê we aqulu lekum aydan in ittafaqa isnan minkum ala al-ardi fi ayyi şey'in yatlubanihi fe innehu yekunu lehuma min qibila ebi ellezî fis-semawat. Dibe kî ji we ser tiştekî di do ji we em nedîtin em şikir ji Xwedê re ser tiştekî îtîfaq kin hember Xwedê dibîsê Xwedê dibîsê bes gotinê Xwedê jî dibê di Yaqûb do Rîsalet Yaqûb ji ayetî Rîsalet Yaqûb sahîyekê û ayet 6 dibê welakin liyetlub bi îmanê gayre murtabê elbette. لأن المرتاب يشبه موجة من البحر تخبطه الريح وتدفعه فلا يظن ذلك الإنسان إنه ينال شيء من عند الرب. فهو دوغيان تين طلباتي ما في خدي هاي طلباتي ما واساسي عم وطن شو خدي بعد هو حتى ما اختيار بخوة كده يعني یک کنی وقتی خود درک دن در باز کنه و بچو درک ده یا هی مشغوله تشتی خو گیس کنم گوت الغازم ورم برو دیره کردی گوتن خود ببیسم كهرم بهافرو بدلكي بنفسكي بهافرو ام طلباتي خو بشي خدا راكم ام في خدمتكم تاكم من دستي خدا حتى مشهور خدا ببيسن ام هنا بكيف شوهي خدا تسبيح كن احتراما ام بهافرو لميكن ام رام سركو اشترى موا و هنا ام سعی بخوار بکنم بر خدا وی وقتی ده یا رب ام هاتن جمتا ام هاتن جمتا ای خدوان وک یا رب ام زاروک تانا و تجي بوفكي ماي ام هاتن جمتا بوهو یا رب حتى یا رب ام بركات تشتابستنا حتى یا رب ام تناسبن یا رب ام هاتن یا رب وتني تبي بالسن ام هاتن يا رب تعزيات يا رب سماوية يا رب شمار يا رب تبي وقتي في روجي يا رب. يا رب پیروز بك يا رب وقتی تسبیح يا رب. أنا يا رب مش التسبيح كنت أنت شكر چون كسي وحدك ها يا رب وانت تبع الساكن وسط تسبيحات شعبه. نعم يا رب من إيمان دك موسيقاتك يا رب تلقرتي تلفرم شكر شارم تسبوسك. دعي خو رادك بما في يسوع المسيح. آمين. ایروژی کامپیوتر دارم ایروژی وقتی که خوشه وقتی که آنها باشگاه فريق مرنمين بريما رشيد و براكي ما شورش و كلفاتي خوش نمسا هاتنا. چاکی کشیم دیارم اهلا وسهلا. اهلا وسهلا جوارم. كرم كان و ام بهابرو تسبيح كان جدل دو حتى ام تحالي ندارم ام دبن خدای پیروزه ام دبن خدای خوش ام ثقات كان خدای دنگی ما دبسته چونکه خدای هر شکر خدای را و وقتی تسبیح جوان. بداية مسيح جنده منافر هين كرمانجي پر نظام كرمانجي من پر ضعيف بي جبرائيل ويجي بيت اسمها واخذيار يستشكرن فجبرائيل هو قلت انه سوسو انه اصبر دنجتا حسكم دنجتا جرك خده قلت انه جرك كرمانجي بعد ما معناته دنجتا جخدير اوكي فوجهنا قلت اكيد يعني امين استخوزم دنجي خو بيسوع يسوع يروكم واستخوزم كرمانجي بعد انه حتى ام زماني ما ايه اصلي ايه ما كرمانجي ام يسوع ممكن ببتمي عربية تراني مو هولدو بس ايمن فيسوع قوتك دوما وكرمانجي استرين دكم بس كرمانجي عربي. Amin, amin. Şikir Xwedê re, amin. Biravek me heye dixwaze îxtîbarê xwe Xwedê nefsê termîm dikir, tesbîh dikir. Birakê me Şoreş. Berê îxtîwriqa we didê ser dilê min elimêkim. Û birakê me Daniel jî gotinên Xwedê taban birêkê me Daniel kê hewl dide. Kam divêkin di vî wextê de serê xwe ber Xwedê xwe bikin. Xwedî xweş, Xwedî zîndî. Ya Xwedan, Ya Rab tiştê sidfê tene yê Xwedan. Em îman dikin, sîqa dikin Ya Rab tertîbê te heye. Te ne îleh ya Rab eşwaî ye îleh ya Rab teşwîş e îleh tertîbat ya Rab û meşîetî te ya Rab û doxizîya te ya Rab çiyonî heyetî do heye ya Xudan ya Rab bila doxizîya te be ya Rab wa çû li ezman li ser erdê jî çiyonî me de jî ya Rab eber tu xişoreş dikim min nesî te ya Rab tu belkî di xwe denkê ya Rab. Gotinê te ya Rab pêgînê dilo, îxtîbarî gindê ya Rab em bibîsin ya Rab em pê tercîh bibin, em pê ya Rab şa bibin, em zanibin ya Rab ino tu kêlek me ye, tu tim cem me ye, tu tim bi me dihesê, tu me bîr nakê. Şikir ji te re, spas dikim ey Xuda. Amîn. Bîra me bîr. Selam Mesîh. Berê îxtîbarê xwe dima kek pir kêfxweş bûm ez ketime nav we. Ekîd bereketeke ji min re ez hazir bûm baro. Teban bad zeman piştî mayî kir tu cara hazir nebî me hîn ji bo Tirkiyê do. Teqrîben bî 5 sal ji nêmsa min. Ê me jî Mehmetê Yesû bes em biftilin em çi xizmetê kurmancî dest pê bikin. Ji me re lêkin xwedî tiştê qiyadekê. Berî îxtîbarê xwe bibin bes tiştek tenê, tiştî tewî man di îmanê de îxtîbarê me ye. Îxtîyar li enê wextê em bi Xwedê re îxtîbar dikin ev tişta heqîqî ye, ev tişta rast e. Di wextê em kesî tebşîr dikin vê îxtîbara wextê em jê re hewl didin ev tiştekî esas e û pir mekin e ji tebşîr re. Tewel mê min wextê ez kes tebşîr dikim ez îxtîbarê hewl didim li eno Xwedêy me xwedî mucîzet be. Tiştî me re dikê tiştekî kes nikane însan texeyul kê, kes nikane tesewur kê vî tiştî dibê ev tiştî wek bi erebî dibên fewqe tebîa. Ez çûçik bîm cem di sual hebê. Hîn ez pir çûçik bîm. Min tim digot ya Reb te xêr ez xilq kirime yek, ê di dî ya Reb ez e mirim ez karim ku. Vê sualna taban min ti cewabê min ti nedî û ez pir bi emir çûçik bîm vê tişta tim di serê min de hebî. Belkî ez mewalîdî Sawdiyê me. Teqrîben kê bibên heta sefî nihê min wir xwendî. Ez ser şerîetê îslamiyetî mezin bîme, tişta tebî ye li dewletek îslamî me. Min pir muhawele dikir bi her tiştî, bi her rêkekî ina pê Xwedê kevim. Min pir ji Xwedê hez dikir û min çiqas tariq hene min muhawele dikir min xwe pêkînimê. Bes tim me pê dihesim mesefe heye û bînê min û Xwedê heye. Teban Xwedê tiştekî pir mezin e, ca min tirs hebî, ca min yani her tişto tebî heye. Wek bi erebî dibê mexafet Reb. Lê her tişto hebî ca min. Min pir muhawele dikir bes welekin tim me pê dihesîm dûr e ji min. Ev tişto mumkin her însan tê re derbas bûye. Taban ji vê sualê de du deqeke min ji hin ku pirs kir li Suadiyê taban bi xwe şêx in der in. Yanî cewabê wan marûf e. Ino Xwedê zane. Kes her erdê nizane vî tiştî. Fe taban ez yanî tiştî îslametî teqrîben min dî kirî illa vê tişta hec min nekirî û cîhad fî sebîllah min nekirî. Wekî din tiştî din min dî kirine. Çûna emre jî Quran dixwend, me rojê digirt, digirişt yanî teqrîben. Bes ino Maalesef pê nedihesibin ji Xwedê nêzîk in. Taban bi çûçika ez dineqla ez kê bihatim xatfandin, yekê dineqla min xatfandin û neqelkî ez pir çûçik bim, neqelkî ez sefî pêncê bîm. Ez vê tişta te re derbas bîm li Saudiyê. Heftê min Saudiyê pir pîs bî, ez di hepsê de bîm. Maalesef wê wê wextê me de, wextê ez çûçik wê zemanî de hurriyet tune bî. Pir tiştin pîs çêdibîn. Taban Heta ma meselê teherruş hew jî bû çêbî mekteb û dero. Lakin şukur ji Xwedê re mehfeze kir wa ez çûçik û çona min nizanî mesîhkî ye eslan. Ez Xwedê eber nadim em mehfeze kirim ji xetfandinê jî û ji teherruşê. min 20 wê xortikê min îman kirî wê çawa min got şeklê fitene heliya herib bi diyanetê xwe yanî. Min got zarokê gindi bibînim ino her yek ser dînê xwe ye. Ez mecalê nadim emrê baş kir ez emrê xwe dikim ciwan. Ema lê wê xortikê min elmanî bî bes wextê min bîstê min Mesîh îman kirî ez îstixarat bûm. Min çû însanek elmanî hatî derkeve Mesîh îman dikir. Elman rokê ji rûa ez çûm Tirkiyê 2013 ez çûm cem wê xortikê min belkî min nas dikin Qesîs Armanc li ew ye li Stenbolê ye. Ez çûm cem ginde dest pê kir bira muhawele dike êno ser mesîhiyê xwe tebşîr dike. Bira min vê re her yek ser dînê xwe ji min re bikaranî. Ez muteşeddid bîm. Teqrîben yanî berî herbê ez çend salî tenê li Sûriyê êşîm. Hurriyê der min iktişaf dikir çi ye. Berê min nizanîbî ino qîzik û lawik dibin hevalê hev yanî adî ye. Cem we tişta tune heram e li eno. Elmuhim Ferro rokê min mecal nedayê taliyê lê xwe dikim tiştik da min got bes bê mutabaa ke. Ser ustametê min mutabaa kir. Rokê ez îstixrab bûm ez sidimîm. Me'nê xwe min şerîet xwendî ma'el esef min fehm nekirî. Ma'el esef. Yani eva heqîqa ye. Ferro bî wextê ku wenkî dî ez pir qeherîm û bi min re ew çêbî şer çêbî. Min re yanî ez mobînê xwe nefsê xwe sîra çêbî. Wa nixwazim tîcarê Xwedê bifikirim. Ino ya Reb xêr e yanî toliyê vê rê xwe nedoxirî ya. Ez nixwazim tiştî bifikirim. Robê hatim rokê ji bo min got tayb vê carê ez kê ava kim. Mobîne Quranê û Încîlê ez dixwazim muqarene çêkim. Û min dîrase kir. Robî beriya dîrase kim badê min iktişaf kir rêkê tê de dimeşim me'l-esef tê de tiştin nadibire yanî. Ez çûm ser balkonê sekinîm li Tirkiyê. Teqrîben 2013 bî. Min serê xwe rakir ezmana min got ya ya Xaliq. Min negot ya Xwedê, min negot tişt. Min got ya Xaliq iza te heye ez weka sodil pê te dikevim û xwe xişt dikim manê xatirî te tolî de dikeve vê rêke tê de dimeşim nedoxirî ye. Ew mumkin nedoxire bê. Min got ya Xaliq ji vir û vir de dûrê te hat. Ti kê bi min re bibe Mesîhiyê. Rêkê doxirî ye lê îslamete rêkê doxirî ye artık epê te rakirine. Wenkî paşê roj rû ana tiştek ana dilî me ew kir ana ez muqarene çêkim min Quran me berê xwendî me Încîl xwend me muqarene çêkir ferq çi ye Încîl tiştek den dikî Quran tiştek den dikî. Rabî îmo ez mu'minim 20 rû mu'temerek kurmancî çêkim çana ewel mu'temer kurmancî çêdibê miletê me Kobanê û Efrîn û Qamişlo hatin Tirkiyê bi cem me. Rabî birov me ji Urdunê hat ew jî ji Xelfiyê bî û pir însanek mubarek bî. Hat em rûyê niştin hev min re got ziratine ji te re mêkim Rabî wî çana min nizanî mêkirin çi ye cem wan cem mesîhiyê. Ê me mêkirinê îslametî em zanin çi ye. Rabî min got çi mane sivî tiştî ku ez ji te re dua bikim. Rabî ji min xwest got tişt cem te heye ez jê re li mêkim. Min got înan ke kobid min qosiya topê dilîzin cem min de ez te li vir qosê min darbe xwaribîn werin bibîn û pir dêşîn e pir ez dimeşim dêşîn. Fe Rabî got temam em ê manê vê tiştê li mêkin. Rabî ji min re li mêkir de rê min bes ez dibîsim. Paşê min ser kir yanî him êşa çû him wê ez di nav halê yanî çûyim îxtîfa bîm, îstixrab bîm. Robî ez yanî ez kê xwe ra ez nizame kê çi bikim. Wî çanda min nizanî hîn çi manesê mucîzet e, Mesîh çi kanê bike. Û rokê ji bo jî nefs wê wextê de jî efwan ser meselê ew elmê dikir, Eysînê, ez nizame pê zanin û pê bîstî. Xwedê bi rihê xwe yê pêroz di min de tije kir û bi elsên zimanê min qîwede kir û ez ji nizam erdê min çi ez teqrab bîm. Evo gî be piştî 20 roj îmanê, Xwedê ji min re îsbat kir û ez, El-Mesîh, ew rêkê do birîm. Ferobî yewaş yewaş epê epê dihat hatin girêdan. Leano min pir ji Xwedê hez dikir bes min nas nedikir kî ye. Min çiqo dikir ma'el-esef epê dihesim ez dûr im. Texeyelo ez li Siûdiyê do diketim Sûriyê zemanê me do rûk û nîv bi kosê. Min çi dikir? Kosê ez ji Xwedê hez dikim. Çend cem me teqrîben li mektebê heft kitop ê ew heye, ê îslametiyê hebû. Min gî bi sarekê xelas dikir. Min gî. Fe tim min muhawele dikir in min xwe jê nêzîk bikim. Em biftine ser di sualê ê sile de min pirs dikir, Lêya ez ê birim germ ku û xêr te ez çêkirim manê çi? Hûn gî zanin di Încîlê de Xwedê dibê çi? Dibê em te çi kir em ji te hez dikim. Wextê ku min 20 cewabê ez ji te hez dikim, ez ber xwe ketim. Yani ez dikim orta înan kim ino her tiştek Xwedê ye, Xwedê erd û ezman e, dibe ez ji te hez dikim. Ê ez zanim ez ser mezin bîme gerek tu jê bitirsî. Ez jê ditirsîm îbadet dikim. Û ê di dî jî qal dibê ke tu mir dikevin ku. Xwedê tiştekî ji min naxwest. Guyarim tu layî min e. Tu bi navî min îman kî, tu bi min îman kî tê xelas bî. Ez te robî. Ino hoqa Xwedê xweş e min nas nedikir. Bes paşê ez gihiştim qenaetkê û her tiştek wextê xwe heye. Her tiştek Xwedê jê re tertîb kirî û ez kêfxweş im le'no min ixtiyar kir û ez mehfeze kirim wextê ez çûçik, wextê ez Siûdiyê, her mewaqif ser min û derbas bîn, heyatek çetin, heyatek pîs. Lê Xwedê eber nedû, rixm min girdi nas nedikir sibe, kok eber nedû, heta vê lehzê kok eber nedû. Hatinê min li Nêmsa, yanî ez çû gihîştim Nêmsa ez nizanim saraha. Bes îxtîbarek çûçeka ji wara hatim bes manê wextê jî bibêjim. Ez dihatim Nêmsa ez di behrê de ji Tirkiyê ez derketim Yunanê, Rû kamera behrê de ma, ez û dêkê min û birokê min bûn. Di nê îvarê tabanê min ez sefînê tehmil nakim. Ji deqê sira bila ketinê li efû el erdê ebes berdaştim. Ez û me'el esef esas gotibê li min heft mere welakin 25 si mere kirinê. Ortak sefîne çûbî yanî em zû enka mesaf kirin. Elmuhim em gihîştin li awê ciyê behrê awê ê duwelî asifek rabî ez çi qet wan hewal bûm enikom wesf kirin tiştî. Em gîl erdê 25 mere gîl erdê vedirşin gî xişkîne ez bes dibîsim mûc li sefîne dikevin av dikeve îçim Ana bê mana tirs na ez tirsîme. Ez ortê behrê de û hoqa asifê çêbî. Tê bînê min kêlek min xelk hebîn me bes dibûya Yesûa. Min çavê xwe dan rindê ez dewixî me li efwa ber dirşim û ez bes dibim ya Yesûa. Bes xêrî wê şiwira nakim. Ew werim mantiqî ke însan ekê bimirin. Orta av giştî li ser re dirşî qasî pîs bî av. Em nizam çû bî sibe em bi xwe hesîn me dê qaptan dibê ino em kê bî awê bînin bi esîne bînin. Ez hîn ji awê ji dewxwendinê hêz ez waî nebî arabî qaptana cem min biyarim tu tu çitir însanî tu 24 saet tu vedirşî anikim derketim min re derket derim ez derketim derve ma sûretê min diye dibe yanî sefîne û behr ez ne bes tirsîm ez fecî av Av û sefîne bi hev in. Yanî tiştê ku bi sefîne doxê fetisî ye, xelisîn e. Em ê bimirakin. Ferabî em gihîştin, teqrîben em gihîştin Esîne, bo tiştê li hundir rînin em kê pê bûn. Em gihîştin Esîne berê em bi ewê gînin, bi mîna gînin, texeyel û sefîne li ku sekînin. Li ser kevirkî di ortê behrê de ex quptan hojê tune ye. Zonê hojê tune. Yani texeyel piştî 24 saet di avê de me îna neke kîçak em bi esîne gînin li ser wê kevirê sekinî me'lesef vê carê min da girî û min got ya Rab te ez ji asînê xelas kirim tolê sefîna li ser vê kevirê sekinî şerta jî dûr me yani toliyekê were me bigirin yani ku me girtikê me bifikirînin ev çitir ezab e yani sê saetan li ser wê texewê min. Em şeva û diçî sefîne de me xwe çer dikir, vê olî vê olî manî sefîne de herkê û nehat herkotin. Lakin Xwedê însan kê avalkî qaptan jê re şand, hat bi sefînê xwe kêndir kirê û kişand, em gihîştin olî Esînê. Taban ne ji Xwedê bû mustehîl em bigihîştin. Û piştî wê jî di mator de ez kê derketim û çûm Holenda. Min re lêxistin ku rihlê te siba ye saet dew di tê êvarî û rihlê te siba ye gerek tu derkevî û ê min xeberê min ji tiştî tune rabî hawiyek adî dan min û ez ji xwe re bê me ter biceribim. Min lê kir min got ya Reb te Xwedayê mucîzat e tu kanî min derxî. Ez wesif im. Hev hawiyê netiştim. Tu kanî min derbas kî. Wê çawa çî matar ez sekinîm taban wî şexsî min re tewassul dikir. Ser tu xêrê bî te ma nizanim matir. Mir dibê vir de wê de elmuhim. Boarding çêbî du boarding hebîn yek xelk li ser yek kes li ser tine. Eger bikire bezîn çûnê bûş. Me derbos kir ew çîn me gihîştin qaeya sekinî dûre tayre hot xelk sekinî ne rabû mir got hat têkevin ortê. Ew çîn ortê sekinî yek mufetişek li wir sekîne torî xwe dimitir li xelkê dinirê zanî kî kî ne ew ne doriye derdixe derve dî dêrê alî kir. Rabî Omar serê xwe da xist min got ya Reb îza host ez kê derbas bim vê însano gerek li vir nemîne. Min re şi eno bes min bibîne ke min derxîne şeklê min bêrî ye û wê hewê dayî min hîn bêritir e. Eno ez nedixwazim. Ema min Reb sanî tene min çavê xwe vekir min dî wê însanan ji ku de çû. Heta dorê min hat sê mozefê li pîşê min sekinîne her yek tiştî dike. Yek komputer, yek bi edesê çêr dike, yek ji min suala pirs dike. Bes Xwedê rehmetik kir zikî dilî vî sê mozefê û hîştin ez derbas bim. Û bi vê rêke ez derbas bîm taban ez Viyana hatim girtin bes tertîbê Xwedê ez wir werim girtin. Xêr e li em şixul li Viyana û Nêmsa pir in. Xwedê dixwaze min wir îstihdam bike. Ve şikur ji Xwedê re ser her tiştê min re dike, bi we re dike. Xwedayekî Xwedayekî heq e û îsbat dike ino bilfi'l heye û şûrê xwe nabê dibdo qasa şûrê xwe. Ve bes min xwest ez vê tiştê tarîf bikim.